Scutizzu, il primo altoparlante intelligente made in Zena. Ehi, Scutizzu! Ciao Nan, dimmi. Martedì devo fare un giro in Valle Stura. E cosa dici? Prendo l'autostrada a Genova Ovest e poi prendo la A26? Piggite un bello pâ de scarpe comode e vanni sciù à pê. Ti gh'arrivi primma de seguo. Ma come a piedi? Ma ci metto mezza giornata! E te l'ò dito che ti gh'arrivi primma. Senti, io devo andare per forza con l'automobile, per cui apri la funzione navigatore. Funzione navigatore attivata. Martedì prossimo, 18 maggio, alle 10:30, se entro in autostrada a Genova Ovest, per che ora è previsto il mio arrivo a Masone? Pe mezogiorno, ma de Ferragosto! Scutizzu, o sa tutto lê.